Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта хыпарсен тишкерӗвӗ. Паян яланхиллех иртсе пыракан эрнери чи паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ ваттишӗн те, вӗттишӗн те паллӑ уяв. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчи пӗрремӗш урок кӑҫал малалла ӑнтӑлакан Раҫҫей ятпа иртрӗ. Шкул ачисем класри тӗлпулусемпе пӗрлех ҫӗршыв паттӑрлӑхне тата патшалӑх ӗҫӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ ентешсен кунне-ҫулне тӗпчерӗҫ. Музейсене тата ытти паллӑ вырӑнсене ҫитсе курчӗҫ. Кӑҫал ҫӗршывра парта хушшине 15 миллион ытла ача ларчӗ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан пӗр миллион нумайрах. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне Раҫҫейре 76 ҫӗнӗ шкул уҫӑлчӗ. Вӑл шутра Шупашкар хулинчи Федор Гладковпа строительсен урамӗнче вырнаҫнӑ пӗлӳ ҫурчӗ те. Вӑл пин ытла ачана йышӑнчӗ. Ҫак шкула 2016-мӗш ҫулхи ҫу уйӑхӗнче ҫӗклеме пуҫланӑ, кӑҫал утӑ уйӑхӗнче вӗҫленӗ. Пӗлӳ ҫуртне ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗччен хатӗрлесе ҫитерессе малтанласа ӗненме те пултарайман теҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Паян парта хушшине ларнисен йышӗнче 213 шӑпӑрлан пӗрремӗш класа килнӗ. Ҫумри шкулсен халӗ текех икӗ сменӑпа ӗҫлемелле мар. Унта ҫӳрекенсем халӗ ҫӗнӗ шкул сукмакне такӑрлатӗҫ. Кунта пурӑнакансене ҫак пулӑмпа саламласа Михаил Игнатьев шкул пахалӑхӗсене палӑртрӗ. Эпӗ питӗ хытӑ савӑнатӑп. Паянхи кун вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑ май ҫакӑ ҫак хӑтлӑ, вӑйлӑ, пуян шкула уҫнишӗн. Тепӗр енчен калас килет ман, ку шкул анчах мар, ку многофункциональный центр. Кунта тем те пур. Ачасем ташлама вӗренме пултараҫ, спортзала ҫӳреме пултараҫ, ишме вӗренме пултараҫ. Килте, хуҫалӑхра, кухньӑра мӗн те пулсан тӑвас теҫҫӗ пулсассӑн, вӗсене валли кунта пӗтӗм майсем пур. Республика Пуҫлӑхӗ ачасене лайӑх паллӑсемпе вӗренме ӑнӑҫу тата тимлӗх сунчӗ. Линейка хыҫҫӑн ачасемпе хӑнасем пӗрремӗш хут шкула кӗчӗҫ. Ҫитӗнекен ӑрӑва аталанма кунта майсем ҫителӗклӗ пулнине палӑртрӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Дина Кустова, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев. Совет Союзӗн геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗнче те паян пӗрремӗш шӑнкӑрав янӑрарӗ. Уявра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Пӗлӳ кунне ача-пӑчапа ашшӗ-амӑшӗ, вӗрентекенсем хутшӑнчӗҫ. Кӑҫал кунта 225 ача ӑс-хакӑл чулне туптӗ. Кадетсем тумӗпе кӑна мар, йӗркелӗхӗпе, ӑс-тӑнпа, обществӑри хастарлӑхпа малашне те малта пуласса шанаҫҫӗ аслисем. Ҫар ҫыннисен сӗнӗвӗпе ҫитӗнекен кадетсем пурнӑҫра тӗрӗс ҫул суйласа илесси иккӗлентермест. Чи пахи вара вӗсем тӑван ҫӗршыва хаклама вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑнпа республикӑра кадет юхӑмне аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Шупашкарта Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗн ҫӗнӗ ҫуртне ҫӗклеме тытӑннӑ. Вӑл трактор тӑвакансен культура керменӗ хыҫӗнчи йывӑҫ катинче пулӗ. Кадет шкулӗнче ҫитес вӗренӳ ҫулӗнчен пиллӗкмӗш класран пуҫласа Атӑлҫи тӑрӑхӗнчен 400 ачана йышӑнма тивӗҫ. Пӗлӳ илме аслӑ шкула. Пин-пин хӗрпе каччӑ паянтан пурнӑҫри ҫӗнӗ тапхӑра утӑм турӗ, студент ятне тивӗҫрӗ. Чӑвашри университетсене вӗренпекенӗ яш-кӗрӗме республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑй саламларӗ. Уяв кунӗнчи тӗлпулусене манӑн ӗҫтеш Анастасия Алангина та ҫитсе килчӗ. Аслӑ шкулсене тӳлевсӗр вӗренме кӗрес тесе кӑҫал 13 000 ҫын хут тӑратнӑ. Пӗр вырӑншӑн вӑтамран пилӗк ҫын ҫурӑ ӑмӑртнӑ. Ҫулсерен алла диплом илекенсен 75 проценчӗ суйланӑ профессипе ӗҫлеме вырнаҫать. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче паян икӗ хут уяв. Ҫур ӗмӗр каялла аслӑ шкул пӗрремӗш студентсене йышӑннӑ. Кӑҫал кунта 4000 ҫамрӑк пӗлӳ илме килнӗ. Паян 16 факультетра 17 000 ытла студент вӗренет. Вӗсенчен пин ытла ют ҫӗршывран килнисем. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫамрӑксене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗпе саламланӑ май пурнӑҫ таппипе тан утса пыма сӗнчӗ. Вӗреннӗ вӑхӑтрах суйланӑ профессипе аталанмалли майсем чылай пулнине палӑртрӗ вӑл. Чӑваш патшалӑх педагогика университетне кӑҫал вара 1200 ҫамрӑк суйланӑ. Вӗсен шутӗнче Етӗрне районӗнчен килнӗ Анастасия Шуверова. Шкул умӗнхи ачасемпе ӗҫлеме ӗмӗтленет хӗр. Ҫак профессие эп суйланӑ, мӗншӗн тесен эпӗ ачасене питӗ юрататӑп. Пирӗн ҫемьере те питӗ ултӑ ача. Хам эпӗ пиллӗкмӗш ача. Эпӗ хамӑн шӑллӑма пӑхса ӳстерме пулӑшнӑ, ҫавӑнпа та мана ачасене ачасемпе ӗҫлеме килӗшет. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӗренекенсем общество пурнӑҫӗнче те хастар, пултарулӑх енӗпе те юлмаҫҫӗ. Университет та хӑй енчен пур майсене туса пама тӑрӑшать. Общежитире пурӑнас кӑмӑллисем валли пӳлӗмсем юсаса ҫӗнетнӗ, шӑл юсамалли кабинет уҫнӑ. Аслӑ шкулпа республика пурнӑҫӗнче палӑрнӑ вӗрентекенсемпе студентсене Михаил Игнатьев тав. Хучӗсемпе чысларӗ. Чи ватӑ та сумлӑ аслӑ шкулсен шутӗнчи ял хуҫалӑх академийӗнче 3359 студент ӑс пухать. Ют ҫӗршывран кӑҫал тата 8 вӗренме килнӗ. Ял хуҫалӑхӗнче куҫ пек кирлӗ ветеринарсемпе агрономсем хатӗрленипе ҫырлахмаҫҫӗ кунта. Хальхи саманапа килӗшӳллӗ ӗҫлеме хӑнӑхтаракан компьютерлӑ пӳлӗмсенче тӗпчев ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Академи ятарлӑ пахчинче тӗрлӗрен культура ҫитӗнтерсе вӗсен пахалӑхне тишкереҫҫӗ. Пухнӑ ӑс-хакӑла ӗҫре тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫак цехра, калӑпӑр, кӗнеке тӑрӑх вӗреннине ҫӑкӑр пӗҫерекен кӑмака умӗнче шайлаштараҫҫӗ. Тыр-пул е пахча ҫимӗҫ ӳстерме, вӗсен пахалӑхне хӑпартма тӗллев лартнисем вара районсенчи пысӑк хуҫалӑхсенче ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Ҫапла, сӗннӗ ӗҫ кӑмӑла выртсан унтах тӗпленсе юлаҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Мальвина Петрова, Андрей Спиридонов, Игорь Зверев, Арена Гавилян. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен темиҫе кун маларах улттӑмӗш класа кайма хатӗрленекен Татьяна Владимировӑпа тӗл пулма вӑхӑт тупрӗ. Михаил Игнатьев Таньӑпа Чӑваш Енри пылак ҫимӗҫ калӑплакан фабрикӑна ӗҫлӗ ыйтусемпе кайсан паллашнӑ. Хӗрача предприятие шкулта вӗренекен тантӑшӗсемпе экскурсие килнӗ пулнӑ. Ун чухне Таня республика Пуҫлӑхне хӑйӗн ӗмӗчӗпе тӗлӗнтернӗ, политик пуласса пӗлтернӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ӑҫта ӗҫленине кӑтартма хӗрачана правительство ҫуртне экскурсие чӗннӗ. Таня шкулта пиллӗк паллӑсемпе ҫеҫ вӗренет, ашшӗ-амӑшне кил таврашӗнчи ӗҫсене тума пулӑшать, спортра та хӑйне тӗрӗслесе пӑхнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ хастар хӗрачана ырларӗ, Чӑваш Енре спорт енӗпе аталанма ҫителӗклӗ майсем туса панине каларӗ. Таня ют чӗлхесем вӗренет, ӳкерме кӑмӑллать, кӗнекепе туслӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Таньӑна малашлӑхра ӑнӑҫу сунчӗ, хӗрача ӳссен патшалӑх ӗҫне кӳлӗнсе Чӑваш Ен шӑпишӗн пӗлтерӗшлӗ саккунсем кӑларма ӗмӗтленет. Чӑваш ятне чапа кӑларнӑ паттӑр Василий Чапаев. Ун хушамачӗпе Шупашкарта музей, завод, сквер тата урам хисепленет. Тӗп хулари улттӑмӗш шкула та Чапаев ячӗпе чыслама шутланӑ. Пуҫарӑва Шупашкар хула администраципе мухтавлӑ ҫар пуҫӗн мӑнукӗ Евгения ырланӑ. Тӗп хулари улттӑмӗш шкул Чапаев урамӗнче вырнаҫнӑ. Хӗрлӗ Ҫар паттӑрӗн ятне тивӗҫни пӗлӳ ҫурчӗн ятне-сумне, паллах, ҫӳллӗрех ҫӗклет. Унпа пӗрлех кунти вӗренекенсен яваплӑхне ӳстерет. Тӗнчен пӗрремӗш тата граждан вӑрҫин паттӑрӗн кун-ҫулне тӗплӗнрех тишкерме тивет. Кун валли вӗсем тӑтӑшах Чапаев музейне ҫул тытаҫҫӗ. В самом музее Чапаева мне Чапаев музейӗнче мана ҫар хатӗрсем килӗшрӗҫ. Саблесем, револьверсем, ытти хӗҫ-пӑшал. Унсӑр пуҫне лашана кӳлмелли тачанка. Эпир Василий Чапаевпа кӗнеке тӑрӑх ҫеҫ мар, унпа ҫыхӑннӑ пулӑмсемпе хамӑр куҫпа курса тӗплӗнрех паллашас терӗмӗр. Халӗ шкул ачисен тӗп тӗллевӗ – Василий Чапаев пурнӑҫне тӗплӗнрех тишкересси. Ҫавна май шкулта наукӑпа практика конференцийӗсем, кӑсӑклӑ экскурсисем ирттерме палӑртнӑ. Ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче пирӗн ӗҫтешсем тӑрӑшнипе ӗнтӗ пирӗн ҫак Василий Иванович Чапаева халалланӑ стенд туса хатӗрленӗ. Ачасем пӗрремӗш сентябрьте шкула килсен пурте килсе ҫакна ҫак стендпа паллашса вуласса чунтан шанатпӑр. Пӗлӳ кунӗнче ачасем шкула чечек ҫыххи йӑтса каясси тахҫантан пыракан йӑла. Чечек ӗмӗрӗ илемлӗ, анчах кӗске. Ҫавна шута илсе Шупашкарти хӑш-пӗр шкулсенче кӑҫал ятарлӑ акци ирттерчӗҫ. Калӑпӑр чечек туянса тӑккаланас вырӑнне ҫав укҫа-тенке чирлӗ ачасене сыватмалли хатӗрсем туянма пулать. Тӗп хулари пӗрремӗш гимназири пек. Унта вӑхӑтлӑх савӑнӑҫ кӳрекен чечексем вырӑнне урӑххисен кун-ҫулне вӑрӑмрах та телейлӗрех тӑвасси сӑваплӑрах тесе шутлаҫҫӗ. Ачасене шкула кайма хатӗрлемелле. Шупашкарти социаллӑ пулӑшу паракан центрта ҫак тӗллевлӗ ыркӑмӑллӑх акцийӗ малалла пырать. Кирек мӗнле ҫын та шкул ачисене кирлӗ хатӗрсем, япаласем кӳрсе пама пултарать унта. Ручка-кӑранташ, пенал, альбомсемпе сӑрӑсем. Ачасем шкул кутамккине пухма пуҫланӑ ӗнтӗ. Вӗсем Шупашкарти социаллӑ пулӑшу паракан центрта йӗркеленӗ ҫуллахи лагере ҫӳреҫҫӗ. Ачасем шкула кайнӑ чухне ытларах вӗсене асаннепесемпе асаттесем пулӑшаҫҫӗ вӗт-ха маларах. Мӗншӗн тесен атте-аннесем пирӗн ӗҫлеҫҫӗ. Пурин те ытларах вӑхӑчӗ те ҫитеймест. Ҫавӑнпа та пирӗн паянхи мероприятинче те кунта пирӗн центра ҫӳрекен бабушкӑсем ӗнтӗ пӗрле хатӗрлерӗмӗр ҫак мероприятие. мероприятине. Хӑвӑрах куратӑр, портфельсене шкула кайнӑ чухне мӗн-мӗн чикмеллисене кӑтартаҫҫӗ, мӗнле уроксене хатӗрленмеллисене. Социаллӑ пулӑшу центрӗ йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ е сахал тупӑшлӑ ҫемьесемпе ӗҫлет. Ачасен пушӑ вӑхӑтне усӑллӑ та интереслӗ йӗркелеме тӑрӑшать. Тӗп хулари Калинин районӗнчи 2500 ҫемьери ача-пӑча ҫак центр хӳттинче. 231 шӑпӑрлан парта хушшине ларма хатӗрленет. Вӗсене валли усламҫӑсемпе ыркӑмӑллӑ ҫынсем шкул парнисем илсе килнӗ. В глазах Божьих. Турӑшӑн ҫын пысӑках мар ырӑ ӗҫсем туни те пӗлтерӗшлӗ. Чи хакли – мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа ӑна пурнӑҫлани. Эпир те пысӑках парнесем параймастпӑр вӗт-ха. Анчах мӗн чухлӗ пиртен килет, ҫавӑн чухлӗ тӑрӑшатпӑр. Парне кутамккине Аня Егорова та тивӗҫрӗ. Вӑл пӗрремӗш класа каймасть пулсан та пӗчӗккисенчен кая мар савӑнать. Ҫу кунӗсене кунта ирттерет хӗрача. Питӗ лайӑх атмосфера. Кунта лайӑх воспитательсем, лайӑх вӑйӑсем пирӗнпе ирттереҫҫӗ. Кунта туслӑ ачасем. Эпӗ вӗсемпе вылятӑп, калаҫатӑп. Вӗсем питӗ хаваслӑ. Мана кунта дневник парнелерӗҫ ҫакӑ, пенал, тетрадкӑсем кунта нумай-нумай. Ыркӑмӑллисен йышне кирек кам та кӗме пултарать. Шкул таварӗсемпе кӗпе-йӗмсене ку центрта ирхи 8 сехетрен пуҫласа 17-ччен йышӑнаҫҫӗ. Анчах кунта усӑ курнисене йышӑнмаҫҫӗ, тавара лавккара туянмалла, вӑл ҫӗнӗ пулмалла. Социаллӑ пулӑшу центрӗ Стрелоксен 324-мӗш дивизи урамӗнче 21 А ҫуртра вырнаҫнӑ. Ҫуллахи лагерьсенче кӑҫал 99 пине яхӑн ачана канупа тивӗҫтернӗ. Унсӑр пуҫне пултарулӑх центрӗсем те ҫӑвӗпех ӗҫленӗ. Ҫапла майпа ачасен каникулне усӑллӑ та интереслӗ йӗркелеме тӑрӑшнӑ. Ҫакнашкал пӗтӗмлетӳ турӗҫ правительство ларӑвӗнче. Елизавета Зайцева корреспондент тӗплӗнрех хыпарлать. Кану вырӑнӗсенче пӗрремӗш тата тӑваттӑмӗш сменӑра ачасем сахалраххи палӑрать. Ҫӗртме уйӑхӗнче сивӗрех пулнипе тата ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ ҫывхарнипе ҫыхӑннӑ ку. Ҫак вӑхӑтра лагерьсене туллин ӗҫлеттерес тӗллевпе ытларах профильлӗ сменӑсем йӗркеленӗ. Кӑҫал та ытти ҫулсенчи пекех нумай ачаллӑ ҫемьесенче ҫитӗнекенсене тата йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнисене канупа тивӗҫтернӗ. Чӑваш Енри социаллӑ хӳтлӗх тата ӗҫ министрӗ Сергей Дмитриев каланӑ тӑрӑх, лагерьсемпе сывлӑха ҫирӗплетмелли организацисенче пурлӑхпа техника тытӑмне ҫирӗплетме кӑҫал 85 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Кану лагерӗсенче вар-хырӑм инфекцийӗпе аптракансем пулман. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ачасен хӑрушсӑрлӑхне пысӑк тимлӗх уйӑрнӑшӑн тав турӗ. Анчах та ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест терӗ. Ларура шыва кӗмелли тапхӑра та пӗтӗмлетрӗҫ. Сӑмах май, кӑҫал Чӑваш Енре 14 пляж тата шыва кӗмелли ятарлӑ 14 вырӑн уҫнӑ. Водолазсем шыв тарӑнӑшне тӗрӗсленӗ, шыва кӗмелли вырӑнсем ҫынсемшӗн хӑрушсӑр пулнине палӑртнӑ. Пляжсене чылай маларах кирлӗ хатӗрсемпе, пирвайхи медицина пулӑшӑвӗ памалли эмелсемпе, асӑрхаттару паллисемпе туллин тивӗҫтернӗ. Хӑрушсӑрлӑх пирки час-часах асӑрхаттараҫҫӗ пулин те кӑҫал шыв ҫинче 34 инкек пулнӑ. 25 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Вӗсен йышӗнче ачасем те пур. Ытларах чухне инкек аслисем эрех-сӑра ӗҫнипе, юраман вырӑнта шыва кӗнипе, ашшӗ-амӑшӗ тимлӗхе ҫухатнипе пулать. Республикӑри 20 организацире ӗҫлекенсене шалу укҫине вӑхӑтра памаҫҫӗ. Чи пысӑк парӑмсем Чӑвашавтотранс тата Чӑвашавтодор предприятисенче. Чӑвашавтотранс шӑпи уйрӑмах пӑшӑрхантарать. Паянхи кун тӗлне предприятин шалу парӑмӗ 12 миллион тенкӗпе танлашать. Организаци тӑкаклӑ ӗҫлекен пӗр сӑлтавӗ – халӑха турттарнӑшӑн пуҫтарӑннӑ укҫа-тенке водительсемпе кондукторсем хӑйсен кӗсйине чикеҫҫӗ-мӗн. Ҫавӑнпа та халӗ автобуссенче сӑнав камерисемпе ятарлӑ хатӗрсем вырнаҫтарӗҫ. Чӑвашавтодор предприятире те лару-тӑру ҫӑмӑл мар. Сакӑр ҫӗре яхӑн ҫын ӗҫ укҫи илеймест. Парӑм 52 миллион тенкӗпе танлашать. Ӑна ҫулталӑк вӗҫӗччен тӳлесе татма шантараҫҫӗ. Кивҫене вара предприятин пурлӑхне сутсан ҫеҫ тӳлесе татма пулать. Ҫавӑнпа та халӗ аукцион ирттерме палӑртнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев аукцион ирттерес ӗҫсене вӑраха тӑсмалла мар терӗ. Предприятисен ҫынсене парӑма парса татассипе ятарлӑ график йӗркелемелле. Йывӑр лару-тӑрӑва патшалӑх куҫран вӗҫертмӗ. Ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстересси, халӑха ӗҫпе тивӗҫтересси, Атӑла тасатасси. Ҫак тата ытти ыйтӑва Раҫҫей Правительствин Пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев регионсен ертӳҫисемпе сӳтсе яврӗ. Ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстересси ларури чи пӗлтерӗшлӗ ыйту пулчӗ. Ҫӗршывра экономика мӗнле аталанать, предприятисем ура ҫинче еплерех тӑраҫҫӗ. Раҫҫей ҫак кӑтартусемпе ытти патшалӑхсемпе танлаштарсан кӑштах хыҫа юлнӑ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, 2015-мӗш ҫулта пирӗн ҫӗршывра ӗҫ тухӑҫлӑхӗ икӗ хут чакнӑ. Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев каланӑ тӑрӑх, ку ҫынсем сахал ӗҫленине пӗлтермест. Пачах урӑхла. Тепӗр ҫӗршывра ҫынсем ҫулталӑкне 1750 сехет ӗҫлеҫҫӗ пулсан, Раҫҫейри халӑх 2000 сехет таран вӑй хурать. Халӗ шӑпах йывӑрлӑхран тухмалли ҫул-йӗр шыраҫҫӗ. Предприятисемпе организацисенче тивӗҫлӗ йышӑнусем тумалла. Тӗслӗхрен, ӗҫ укҫинчен налук сахалрах катса илмелле, кадрсене шайлаштармалла. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев шучӗпе, пӗр ҫын шутне тивекен ӗҫ калӑпӑшне хӑпартсан вӗсем ӗҫрен каяс хӑрушлӑх пур. Тата вӑл ҫынсене хӑйсен специальноҫӗпе ӗҫе вырнаҫма ҫӑмӑлтарах пултӑр тесен кашние пӗлӳ шайне ӳстерме майсем туса памалла терӗ. Ҫакна тума Раҫҫей Президенчӗн Канашӗ 2017-2018 ҫулсенчи ӗҫ саккунне ҫӗнетме палӑртнӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 160 пин гектар ҫинчен пуҫтарса илнӗ. Ку вӑл пӗтӗм лаптӑкӑн 58 проценчӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 27 центр ҫурӑпа танлашать. Елчӗк районӗ чи тухӑҫлӑ ӗҫлекенни. Унта мӗнпур лаптӑкӑн 75 процентне вырнӑ. Хуҫалӑхсенче ҫӗрулми пуҫтараҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра 280 гектар ҫинчен пухса илнӗ ӗнтӗ. Унӑн вӑтам тухӑҫӗ гектартан 222 центнер. Пахча ҫимӗҫе 363 ытла гектартан пуҫтарса кӗртнӗ. Выльӑх апачӗ хатӗрлесси те малалла пырать. Паянхи кун тӗлне кашни вӑтам выльӑх пуҫне 22 центр апат хатӗрленӗ. Пӗлтӗр вара ҫак кӑтарту 19 тулли те 80-мӗш центрпа танлашнӑ. Чӑваш Енри хуҫалӑхсем кӗрхи культурӑсене акма 78 пин гектар ҫӗр сухаласа хатӗрленӗ. 22 пин гектар ҫинче ака ӗҫӗсем пурнӑҫланӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пурӗ кӗрхисене 105 пин гектар акса хӑварма палӑртнӑ. Шупашкарти нумай хутлӑ ҫуртсенче юрӑхсӑра тухнӑ лифтсене улӑштараҫҫӗ. Ку вӑл ҫурт-йӗр строительствипе коммуналлӑ хуҫалӑха аталантарас программа пулӑшнипе пурнӑҫланса пырать. Ӑна 2020-мӗш ҫулччен ирттерме палӑртса хунӑ. Ӗҫ-пуҫа Дина Кустова вырӑна тухсах тӗпчерӗ. Шупашкарти Кадыков урамӗнчи 22-мӗш ҫурта 1981-мӗш ҫулта тунӑ. Унтанпа кунти лифтсене улӑштарман. Вӗсем кивелсе пынипе ҫынсем кӑмӑлсӑрланма пуҫланӑ. Ҫавӑнпа та кунти 10 подъезда ҫӗнӗ лифтсемпе тивӗҫтерме шут тытнӑ. 2015 тата 2016-мӗш ҫулсенче тӑватшар, кӑҫал тата икӗ лифт улӑштарнӑ. Ҫак ҫуртра пурӑнакан пин ҫын ҫӗнӗ хатӗр лартса парасса чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Программӑна кӗни ҫинчен пӗлсен лифтсем хаклӑ пулнине пӑхмасӑр кашни хваттертен 7 пине яхӑн укҫа пуҫтарнӑ. Ку вӑл мӗнпур хакӑн 25 проценчӗ. Нумайӑшӗ мӗнре, кабинӑра тӑрса уҫӑлмасӑр мӗн чул звонит туса миҫе раз. Питӗ тӑваҫ, питӗ мӗн чул Шаккаҫҫӗ, ваттисем ларса каҫҫӗ-ха. Анаҫ, тӑваҫ. И пуҫларӗҫ улӑштарма. Туса пачӗҫ. А пока питӗ лайӑх ӗҫлет. Халӑх довольны пирӗн подъездсем. Ҫӗнӗ те хӑтлӑ лифтсем электроэнергие перекетлеҫҫӗ. Ҫитменнине, кӗрсе тухмалли алӑк сарлакӑшӗ вӑрӑмрах. Кӳмепе ҫӳрекенсем те ҫӑмӑллӑн унпа усӑ курма пултараҫҫӗ. Пускӑчсем ҫинче куҫ курманнисем валли хисепсене Брайль шрифчӗпе палӑртнӑ. Лифтри ӑслӑ программа хушнинчен ытларах ҫын кӗни ҫинчен те пӗлтерет. Ҫурт-йӗр купалассипе коммуналлӑ хуҫалӑха аталантарас программа ултӑ ҫул ӗҫлет. Вӑл пулӑшнипе тӗп хулара 200 ытла миллион тенкӗлӗх 200-е яхӑн лифт улӑштарнӑ. Черетре тата пин ытла. Хулара ӗнтӗ пирӗн икӗ программа ӗҫлет. Вӑл пӗр программа ӗнтӗ ку хамӑрӑн хулан муниципаллӑ программа. Ҫак муниципаллӑ программа ӗҫленӗ май ҫак хула уже 184 лифт ылмаштарса ҫак ҫуртра пӗтӗм лифтсене ӗнтӗ ылмаштарса вӗҫлерӗмӗр. Ку лифтсене Шупашкартах тӑваҫҫӗ. Лифт тӑвакан завод Эльбрус ятлӑ. Тата хулара, паллах, пирӗн халь капремонт фончӗ урлӑ республикӑн программи ӗҫлет. Вӑл программӑпа эпир тата 99 лифт ылмаштаратпӑр кӑҫал. Кадыков урамӗнчи 22-мӗш ҫуртра пурӑнакансен тӗслӗхӗпе хӑвӑр патра мӗн те пулин ҫӗнетес тесен хваттер хуҫисен пуху ирттермелле. Ун пӗтӗмлетӗвӗсене харпӑр хӑй район администрацине пӗлтермелле. Лифтсене хӑш ҫуртра маларах улӑштармалли конкурс татса парать. Йывӑр лав вырӑнтан тапраннӑ. Шупашкар районӗнчи Питӳкасси ялӗ ҫывӑхӗнчи ҫӳп-ҫап купине тирпейлеме пуҫланӑ. Шупашкар хула администрацийӗ пӗр подряд организацийӗпе тинех килӗшӳ тунӑ. Рекультиваци тӑватӑ ҫула пырӗ. Икӗ ҫула яхӑн кунта пӗр техника та кӗмен. Халӗ экскаваторсемпе бульдозерсем, автогрейдерсем, самосвалсем пӗтӗмпе 13 техника ӗҫлет. Проект хакӗ 300 миллион тенкӗ ытла. 31 гектар лаптӑк ҫӗр ҫинче вырнаҫнӑ пӑр-тапӑра таптаса пусараҫҫӗ вӗсем. Ун хыҫҫӑн ятарлӑ материалсенчен тунӑ хатӗрсемпе ҫиелтен витӗҫ. Ҫапла туни ҫутҫанталӑкшӑн сиенлӗ газсене ҫиеле тухма памӗ. Ку пӗрремӗш тапхӑр ҫеҫ-ха. Ӗҫсене 2018 ҫулта вӗҫлеме палӑртнӑ. Рекультиваци вӗҫленсен ҫиелтен тӑм тата тӑпра сарӗҫ, курӑк акӗҫ. Видим, что техника есть, но ее не хватает. Техника ҫителӗксӗр ӗҫлет. Эрне вӗҫӗччен подрядчиксем икӗ хут ӳстерме шантараҫҫӗ. Тепӗр икӗ кунтан ҫакна килсе тӗрӗслетпӗр. Проект экологи тӗлӗшӗнчен экспертиза тухнӑ. Ӗҫсене пахалӑхлӑ пурнӑҫланине эпир хистесех сӑнасах тӑратпӑр. Пирӗн редакцие Шупашкарти Богдан Хмельницкий урамӗнчи 14-мӗш тата 16-мӗш ҫуртсенче пурӑнакансем шӑнкӑравларӗҫ. Юрӑхсӑра тухнӑ кивӗ ҫурт-йӗрте кун кунлакан ҫынсем пулӑшу кӗтеҫҫӗ. Урӑххисене куҫарма вара никам та васкамасть-ха. Йывӑрлӑх серепине ҫакланнӑ ҫынсемпе Мальвина Петрова тӗл пулчӗ. Геннадий Вавилов 30 ҫулта. Хӑйӗн ҫур ӗмӗрне вӑл ҫапла компьютер умӗнче ларса ирттернӗ. 15 ҫулта шыва кӗнӗ чух урине амантса сусӑра юлнӑ ҫамрӑк юлашки хут урама хӑҫан тухнине те йывӑррӑн аса илет. Год, наверное, где-то не выходил. Ой, ҫулталӑк каяллаччӗ пуль. Больницӑна кайнӑ чух. Эпӗ, хӑвӑр куратӑр, пысӑк, йывӑр. Кӳршӗсене чӗнет те атте, пӗрле йӑтса тухаҫҫӗ. Чӑнкӑ пусма тӑрӑх сывӑ ҫын та аран тухса кӗрет. Нина Михайловна та тӗпренчӗкне пӑхса пурӑнаканскер ҫӑвӑнмалӑх, апат пӗҫермелӗх, шыв ӑсма урама кунне темиҫе те хутлать. Тула тухас пулсан та урама. Ҫапла кун хыҫҫӑн кун, ҫул хыҫҫӑн ҫул ҫӗнӗ ҫурта куҫма ирӗк паракан черет ҫитессе кӗтсе пурӑнаҫҫӗ Вавиловсем. Ҫемьен пӗчӗк тупӑшӗпе кредит вӗсене никам та парас ҫук. 2004-мӗш ҫулта вот черете тӑнӑ хыҫҫӑн администрацине те темиҫе раз обращаться тунӑ. Комисси та килнӗ пирӗн пата, комисси та килнӗ, 13 ҫын тарин килнӗ комисси. Вот вӗсем 13 ҫын тарин актне неправильно ҫырнӑ пирки пира суд урлӑ никам та положи мар вара. Вавиловсен шӑпинех пайлакан кӳршӗсем те кӑмӑлсӑр. Хула администрацине вӗсем черетленсе ҫӳреҫҫӗ. Вӗсен шӑпине татса паракансем тупӑнман. Ҫурт-йӗр министерствипе хула администрацинчен ҫырупа килекен хуравсем вуҫех компани йӗрӗ ҫине кӑлараҫҫӗ. С 2013 года 2013 ҫулта хула администраци тата Центр жилищного строительства компани 40-мӗш номерпе килӗшӳ тунӑ. Ун тӑрӑх пирӗн ҫуртсем тӑракан ҫӗрсене ҫак компание панӑ. Уншӑн вӑл ҫуртсене аркатса кунта пурӑнакансене, хваттер хуҫисене тата тара илекенсене ҫак районти ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме шантарнӑ. Ҫак ҫынсене урӑх вырӑна куҫарма хӑтланнӑ пек. Ҫӗнӗ вырӑнсен адресӗсене палӑртнӑ хутсене вара пичетпе ҫирӗплетмен, алӑ пусман. Хула администрацийӗ кивӗ квартирсем вырӑнне татах кивӗ квартирсем параҫҫӗ. Эпӗ унта кайса пӑхса килтӗм. Мӗнле-ха тесе хамӑн пӗлес килчӗ ман. Кайса килтӗм те мана пӗрре те килӗшмерӗ. Мӗнле кӗрсе пӑхрӑм, лестница умне пытӑм та лестницӑсем ҫуккӑ. Шалта вообще хоп-хура, домофоне ӗҫлемес, алӑкӗсем ҫӗмрӗк. Центр жилищного строительства кивӗ ҫуртсенче кивӗ хвартирсем парасшӑн. Администраци городапа пӗрле. Пирӗн кунта хамӑр Богдана Хмельницкого урамӗнче центральный ГИБДДпе юнашар ҫӗнӗ ҫурт хута ямалла, унтан тата Парижский коммунӑра. 14-мӗш, 16-мӗш ҫурт таврашӗнче кивӗ ҫуртсем татах та пулсан. Вӗсене нумай хутлисем, ҫӗннисем улӑштарнӑ тесе ӑмсанса пӑхаҫҫӗ пирӗн сюжет геройӗсем. Йӗпреҫ, Канаш тата Тӑвай. Кӳршӗллӗ виҫӗ районӑн хуйхи пӗрре. Кунта пурӑнакансем йӗпе-сапара пылчӑк ҫӑраҫҫӗ. 21-мӗш ӗмӗрте ял ҫыннисем ҫапла нуша тӳснишӗн кам айӑплӑ-ши? Ку тата ытти ыйтусене уҫӑмлатма Татьяна Раевская корреспондентпа Игорь Зверев оператор ҫулсӑр ялсене ҫул тытрӗҫ. Раҫҫей Геройӗ Леонид Константинов ҫуралнӑ Ҫӑкалӑх ялӗнчи ҫула 3 ҫул каяллах юсаса ҫӗнетме шантарнӑ. Кӑҫал плана кӗртсе аукцион ирттернӗ. Ӗҫсене подрядчикӑн ҫурла уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче пикенмелле пулнӑ. Анчах та паянхи кун тӗлне те лару-тӑру улшӑнман-ха. Ҫапла пылчӑк ҫырма тивет те кунта пурӑнакансен. 60 ҫултан иртнӗ Евгения Краснова ҫул пулассине пӗлсен питӗ хавхалантӑмӑр тет. Анчах та ҫавӑнтах ир савӑнтӑмӑр пуль тесе хушса хурать. Машинсем ҫӳреймеҫ. Продавецсем апат-ҫимӗҫ турттараҫҫӗ ҫакна мӗнпе? Ваннӑпа туртаҫҫӗ. Аха, ваннӑпа туртаҫ. Машин кӗреймест. Вот ҫавӑн пек питӗ йывӑр лару-тӑру. Ҫакӑнта тепӗр ӗнтӗ питӗ савӑнтӑмӑр ҫул пулать тесе. Хоть, хоть асфальчӗ пулмасан та хоть щебенка сарса хурӗҫ пуль тесе шутланӑччӗ ӗнтӗ. Ҫӑкалӑх ялӗнчи ҫул тӑршшӗ 2 ҫухрӑм та 300 метр. Аукцион хыҫҫӑн ӑна сарма ПМК «Партнер» холдинг подряд организацине шанса панӑ. Паян лав вырӑнтан хускалман пулин те организаци ертӳҫи пуҫ усмасть. Ҫитес вӑхӑтра техникӑсене илсе килсе ҫул туса пама шантарать. Ку ҫула пирӗн сдавать тумалла графикпа, контракт в соответствии с графиком сдавать тумалла эпир ноябрьте, 5 ноября. Ҫавӑнпа пирӗн ҫак сентябрь, октябрь 2 уйӑх пур пирӗн ҫак ҫула тума. Умра вара йӗпе-сапаллӑ кӗрхи кунсем. Подряд организацин ертӳҫине ӗненсен ҫӗнӗ ҫула уҫма, тен, эпир те юрпа пӗрле Ҫӑкалӑх ялне ҫитсе килӗпӗр. Канаш районӗнчи Вӑрӑмпуҫпа Пӗршенер ял тӑрӑхӗсене ҫыхӑнтаракан асфальтлӑ ҫула 40 ҫул каяллах сарнӑ. Юрӑхсӑра тухнӑ ҫул-йӗре юсаканӗ каллех ПМК «Партнер холдинг». Килӗшӳ тӑрӑх ӑна авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫмалла. Ҫӗркаҫа, паллах, ӑна нимле майпа та юсаса ҫӗнетеймӗҫ. Техника стоит. Техника тӑрать, контракт авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче тухать. Ун хыҫҫӑн эпир подрядчикпа килӗшӗве пӑрахӑҫласшӑн. Ыйтусене суд урлӑ татса паратпӑр. Малалла ҫӗнӗ аукцион ирттересшӗн. Подрядчик хальлӗхе телефонсене тытмасть, ҫырусене те хурав памасть. Тӑвай районӗнчи Чутей ялӗнче те лару-тӑру ҫӑмӑл мар. Тӗрӗссипе каласан, 300 киллӗ ялта асфальтлӑ ҫул пур-ха. Анчах Чапаев урамӗ тӗлӗнче вӑл пӗтет. Энергосервис подряд организацин ӗҫсене 16-мӗш ҫултах вӗҫлемелле пулнӑ. Кунта пачах ӗҫлемен тесе калаймастӑн. Тимӗр-бетон пӑрӑхсем хурса шыв юххине тунӑ. Анчах вӑл та палӑртнинчен кӑшт пысӑкрах диаметрлӑ пулнӑ. Малалла газ тата шыв пӑрӑхӗсене куҫармалла пулса тухнӑ. Планпа вара ку ӗҫсене пӑхса хӑварман, ҫапла ӗҫ чарӑнса ларнӑ. Ҫырусем ҫыртӑмӑр нумай. Ма вӑхӑтра тумастӑр, эсир контракта пӑхӑнса ӗҫлеместӗр тесе. Анчах та хӗле кӗре пуҫларӑмӑр, ҫула туса ним те тумарӗҫ. Ҫавӑн хыҫҫӑн эпир хамӑр енчен, пӗр енчен ҫак контракта пӑрахӑҫларӑмӑр. Вот вӗсем ҫак контракта пӑрахӑҫланнипе килӗшмерӗҫ, пирӗн ҫине суда пачӗҫ. Суд йышӑнӑвӗпе подряд организацин 2017-мӗш ҫулта ҫула туса пӗтермелле пулнӑ. Анчах та подрядчик хӑйсен сӑмахне тытман. Ӗҫ-пуҫа уҫӑмлатас тӗллевпе эпир энергосервис подряд организацийӗн ертӳҫипе телефонпа ҫыхӑнтӑмӑр. Вӑл вара хӑй айӑпне йышӑнмасть. Халӗ тӑвайсем подряд организаципе килӗшӗве чарса лартма кирлӗ хутсем пуҫтараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫал чутейсен ҫулсӑрах ларма тивет. Пӗтӗмӗшле илсен вара республикӑра кӑҫал 230 ытла ҫул лаптӑкне юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Паянхи кун тӗлне 10 объектра ӗҫ тытӑнса тӑрать. Вӑл шута Йӗпреҫ, Канаш, Тӑвай ял тӑрӑхӗнчи ҫулсем те кӗреҫҫӗ. Паллах, айӑплисене явап тыттарӗҫ. Унсӑр пуҫне вӗсем малашне аукционсене хутшӑнаймаҫҫӗ. Ял ҫыннисен вара малашлӑха шанса ҫул кӗтесси ҫеҫ юлать. Паллах, эпир ҫак лару-тӑрӑва сӑнасах тӑрӑпӑр, улшӑнусем пирки ҫитес кӑларӑмсенче сире пӗлтерӗпӗр. Килне вӑл кӗсье телефонӗпе, укҫапа тата автомашинӑпа таврӑннӑ. Мускавра иртнӗ чи лайӑх ҫыхӑну операторӗ конкурсра Шупашкар пики мала тухнӑ. Пултаруллӑ Диана Илеменевӑпа эпир те курса калаҫрӑмӑр. Акӑ вӑл Раҫҫейри чи лайӑх ҫыхӑну операторӗ Диана Илеменева 4-мӗш ҫул пике Шупашкарти Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнчи 5-мӗш почта уйрӑмӗнче тӑрӑшать. Любовь Наринская юнашар ҫуртра пурӑнать. Хаҫат-журнал вулама кӑмӑллаканскер тепӗр чухне кунне иккӗ те почтӑна хутлать. Акӑ ку шӑпах шӑматкун тухнӑскер, 26 тенкӗ тӑрать. Ҫапла анчах-и? Ҫиччас тӳлетӗп. Ӑҫта-ха ман енчӗк? Халӑхпа ӗҫлеме, хутшӑнма килӗшнӗренех Диана шкул хыҫҫӑн почтӑна ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Ҫав тери тарават хӗрача, кӑмӑллӑ. Яланах пӗтӗмпех ӑнлантарать, сӗнӳ, канаш парать. Питӗ лайӑх ҫын. Юратнӑ ӗҫ вӑй-хал, телей кӳрет ӑна. Ҫавна май ҫитӗнӳсем те куҫ умӗнчех. Акӑ нумаях пулмасть Мускавран 23 ҫулхи Диана ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Чи лайӑх ҫыхӑну операторӗ конкурсра вӑл пӗрремӗш вырӑн йышӑнса автомашина тивӗҫнӗ. Когда я выиграла, получается, первое место заняла. Пӗрремӗш вырӑн йышӑннине пӗлсен ҫав тери савӑнтӑм. Ӗненес те килместчӗ тӗрӗссипе. Тӳрех аннене шӑнкӑравларӑм. Вӑл мана шӳтлетӗн пуль тет. Ҫук, тӗрӗсех теп. Ӗҫтешӗсенчен ҫыхӑну операторӗ ырӑ тӗслӗх илме тӑрӑшать. Аслӑ юлташӗсем те ун ӗҫӗпе кӑмӑллӑ. Тӑрӑшса вӗреннӗ вӑл пӗтӗм компьютерсемпе, пӗтӗм технологисемпе питӗ туслӑ. Тӑрӑшса вӗренет. Пире хӑш-пӗр интернет, компьютер ҫӗнӗ программӑсене питӗ пире вӗрентсе пырать хӑех. Конкурсра ҫӗнтерни Дианӑна хавхалантарнӑ ҫеҫ мар, ӗҫ картлашкипе те хӑпарма пулӑшнӑ. Малашне вӑл Шупашкарти тӗп почта уйрӑмӗнче тӑрӑшӗ. Ҫак кунсенче вара республикӑри чи маттур пушар сӳнтерекене палӑртрӗҫ. Чӑваш Енре вӑрмансене вут-ҫулӑмран ҫӑлакансен ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Унта Вӑрнарти вӑрман хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакан Александр Иванов ҫӗнтернӗ. Професси хӑйнеевӗрлӗхӗ пирки вӑл пирӗн ӗҫтешсене каласа пачӗ. Чӑвашсен пуянлӑхӗ – вӑрман, тет Александр Иванов. Вӑрнар ҫывӑхӗнчи 30 гектар ытла лаптӑка пушартан сыхлать вӑл. Кашни кун таврари лару-тӑрӑва тӗрӗслеме пӗчченех ҫула тухать. Инкек тухнине курсан чӑн малтан вӑл пушар чаҫне шӑнкӑравласа пӗлтерет. Талӑкне Александр 70 ҫухрӑм таран пӑхса ҫаврӑнать. Вӑрман хуҫалӑхне сыхлас ӗҫ те ҫӑмӑл темелле мар ӗнтӗ. Тӗрӗссипе каласассӑн, ӗҫлесессӗн, тӑрӑшсассӑн ҫыннӑн ҫавах пулать ӗнтӗ вӑл. Манӑн стихи тенӗ пек мӗншӗн пек вот ҫак вӑрман питӗ вӑрмана юратать. Эпӗ ачаранах юратнӑ вӑрмана. Вот халь те маншӑн пек вӑрманшӑн питӗ тӑрӑшас килет. Тӑван тӑрӑхри вӑрман хуҫалӑхне Александр кӑҫал килнӗ. Профессипе бухгалтера вӗреннӗскерӗн нумай ҫул вахта мелӗпе ӗҫлесе ҫӳреме тӳр килнӗ. Халӗ акӑ тӑван ялӗнче ӗҫ тупӑнсан ачалӑхри ӗмӗчӗ чӑна ҫаврӑннӑ. Водитель анчах мар тата пушар сыхлас тенӗ вӑл водительпе водитель енӗпе тата йывӑртарах ӗҫ. Манӑн мӗнле каламалла, ну юратнӑ ӗҫ пек туйӑнать вӑл мана темшӗн. Вӑрман ӗҫӗ питӗ питӗ йывӑр пулсан та, ну, питӗ кирлӗ ӗҫ пек шутлатӑп эп ӑна ҫавна. Пушар хуралҫисен пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче Александр хӑйӗн пӗлӗвне теорире те, ӗҫре те ҫирӗплетнӗ. Кашни хушӑва ӑнӑҫлӑ пурнӑҫласа пушар сӳнтерекенсенчен вунтӑххӑрӑшне хыҫа хӑварса мала тухнӑ. Ыйтусемпе йывӑр пулчӗ ӗнтӗ. 40 вопрос питӗ 40 вопрос ҫӑмӑл мар ӗнтӗ вӑл, 10 вопрос мар, 40 вопрос ҫинче ҫитсе кайма та пулать. Пӗлменни те нумай, ну, пуҫра, пуҫпа ҫак шутлакаласа тӗрӗс сӑмах, тӗрӗс ответлемелле пулчӗ ҫам пек. Шутламанччӗ тӗрӗс ҫам пек пулать тесе те. Ну, кӗнеке вулани мӗн тунисем пулӑшрӗҫ. Республикӑра иккӗмӗш хут иртнӗ ӑмӑртӑва йӗркелӳҫӗсем малашне те йӑлара хӑварасшӑн. Ялти культура вучахӗсене ҫӗнетесси кӑҫал тухӑҫлӑ пулса пырать. Ял тӑрӑхне аталантармалли федераци программипе Канаш районӗнче калӑпӑр икӗ культура керменӗ ҫӗнелӗ. Шӑхасан ялӗнче 10 ҫул каялла культура ҫурчӗ ҫунса кайнӑ. Ҫамрӑксем Канаш хулинчи е кӳршӗ ялсенчи культура ҫурчӗсене пуҫтарӑнаҫҫӗ пулсан, ваттисем вара уявсене тухса ҫӳреймеҫҫӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем вара ялти пӗр ҫуртра пуҫтарӑнаҫҫӗ. Этеме ҫӑкӑр ҫеҫ кирлӗ мар теҫҫӗ вӗт пурӑнма. Культурӑллӑ канма вырӑн кирлӗ. Ҫамрӑксене те ҫав тери кирлӗ. Ваттисене те кирлӗ, пурне те кирлӗ. Ҫамрӑк ачасене те кирлӗ пурне те. Мӗншӗн тесессӗн Культура ӗҫӗ вӑл нумай енлӗ ӗҫ, унта пур енӗпе те ӗҫлесе пырас пулать. Ҫӗнӗ культурӑпа кану центрне Шӑхасанта тепӗр икӗ ҫултан тума палӑртнӑ. Унӑн проектне хатӗрлесе ҫитернӗ ӗнтӗ. Культура ҫуртне хута яма хыснаран 50 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Халӑх тахҫанах кӗтет. Ҫамрӑксем те хӑйсене валли культура ҫуртӗнче вырӑн тупаймаҫҫӗ, тӗрлӗ ялсем тӑрӑх ҫаврӑнса ҫӳреҫҫӗ. Ну, ҫӗнӗ ҫурт пулсассӑн пурте унта туртӑнаҫҫӗ пуль. Яманкасси ялӗнче культура ҫурчӗ пур-ха, анчах та 1960-мӗш ҫулсенче тунӑскер кивелнӗ. Ӑна ял ҫыннисем хӑйсен вӑйӗпе юсанӑ. Халӑх пуҫарулӑхне патшалӑх ырланӑ. Укҫа-тенкӗн пӗр пайне республика бюджетӗнчен уйӑрнӑ. Май килет пулсан эпир малашне ҫак программӑна хутшӑнса Яманкасси халӑхӗсем хӑйсемех ҫак клубӑн сӑн-сӑпатне ылмаштарасшӑн ҫиелтен тесе калас килет тата чӳречесене ылмаштарасшӑн. Чӑваш Енре пурӑнакансенчен 30 проценчӗ ялта тӗпленнӗ. Ҫынсене пурӑнма хӑтлӑ условисем туса парасси патшалӑхӑн тӗп тивӗҫӗ. Ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ял тӑрӑхӗсене аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн 2020 ҫулччен 1 миллиард та 127 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Эппин, ӗҫлемелли пайтах-ха. Чӑваш Ене хӑнана Беларуҫ, Украина, Македони, Турци, Тунис тата ытти ҫӗршыври тӗрлӗ халӑх ҫамрӑкӗсем ҫак кунсенче Улатӑр хулине ҫитсе курчӗҫ. Тӗрлӗ патшалӑхра пурӑннине пӑхмасӑр православи тӗнне тытса пыракансем туслӑх кӗперне ҫирӗпрех тӑвасшӑн. Хыҫра Мускав, Владимир, Чулхула. Вӑрах пыракан ҫулҫӳревре черетлӗ чарӑну Улатӑрта. 16-мӗш ӗмӗрте шӑпах чӑваш халӑхӗ православи тӗнне йышӑннӑ саманара никӗсленнӗ хулара аваллӑх сывлӑшӗ паян та тӑрать. Раҫҫейӗн сӑн-сӑпатне хӑйсен куҫӗпе хаклама ҫичӗ ютран килнисене чиркӳсемпе пуян Улатӑр чӑннипех тӗлӗнтерчӗ. В том городе, где я проживаю. Эп пурӑнакан вырӑнта 120 пин ҫын тӗпленнӗ. Апла пулин те чиркӳсен шутне алӑри пӳрнесем тӑрӑх шутласа ҫитерме пулать. Сирӗн вара ҫак пӗчӗк лаптӑкра ҫав тери нумай чиркӳ. Йӑнӑшмастӑп пулсан 18 таранах. Христос ҫулӗпе пыракансен кил-ҫуртсӑр ҫынсене, сусӑр ачасене пулӑшас йӑла пур. Улатӑрти музыка шкулӗнчи реабилитаци уйрӑмӗнче тӑрӑшакансен ӗҫӗ-хӗлӗ те ҫакна ҫирӗплетет. Вырсарни шкулӗсенче пӗлӳ пухакансем, вӗрентекенсем, епархисемпе синод уйрӑмӗсен ертсе пыракансен ҫакна курса ӗненме май килчӗ. Чун ыйтнине пурнӑҫланӑ чух пайта шырамаҫҫӗ паллах. Анчах та йывӑрлӑх серепинчен ҫынсене туртса кӑларма тӑнӑ чух терчӗ кӑна мар терменӗ те ҫитмелле. Улатӑрти хӗрарӑмсен Киево-Николаевски тата арҫынсен Свято-Троицки монастырӗсенче кӗлӗ вуласа пурӑнакансем ҫакна лайӑх ӑнланаҫҫӗ, хӑйсен тӗслӗхӗпе ыттисене хавхалантараҫҫӗ. Больше это помогает нам, взрослым. Реабилитаци центрӗ ҫав тери тӗлӗнтерчӗ. Тӗлӗнсе каймалла ырӑ ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Йывӑр та пархатарлӑ ӗҫ тунипе пӗрлех чирлӗ ачасен пурнӑҫне ҫӑмӑллатаҫҫӗ кунта. Ют халӑхсене пӗрлештерекен вӑй ыркӑмӑллӑх, чӗлхе е патшалӑх чиккисене пӑхӑнман хӑват вӑл. Раҫҫей хӳттинчи Чӑваш Ен тараватлӑхӗпе хӑнасем кайсан вӑл тӗнчипех сапаланма тивӗҫ. Мӑсӑльман тӗнне ӗненекенсемшӗн вара авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пысӑк уяв Курбан-байрам пуҫланчӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх пирӗн тӑрӑхри мӑсӑльмансем те ҫав кун ир-ирех мечетсене пуҫтарӑнчӗҫ. Уяв кӗлли республикӑри мӗнпур мечетре иртрӗ. Кун хыҫҫӑн мӑсӑльмансем така пусса, пахчари ҫимӗҫсене пуҫтарса сӗтел хатӗрлеҫҫӗ, пысӑк хуранпа апат пӗҫереҫҫӗ. Курбан байрама Ураза байрам хыҫҫӑн 70 кун иртсен паллӑ тӑваҫҫӗ. Пирӗн енчи тутарсемшӗн те вӑл чи пысӑк уявсенчен пӗри шутланать. Ӑна яланах тивӗҫлӗ шайра ирттереҫҫӗ, инҫетре пурӑнакан тӑвансемпе тӗл пулма тӑрӑшаҫҫӗ. Ытларах чухне пурте тӗп киле пуҫтарӑнаҫҫӗ. Йӑлапа кил хуҫисем ҫывӑх ҫыннисене, ҫавӑн пекех чухӑнрах пурӑнакансене те тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сӑйлаҫҫӗ. Сӗтел хушшинчен тухнӑ хыҫҫӑн масар ҫине кайса вилнисене асӑнса пил ыйтаҫҫӗ. Тӗп урампа оркестрпа. Ҫак кунсенче Хусан фанфарӗсем фестивале тӗрлӗ хуласенче чи пултаруллӑ вӗрсе каламалли инструмент ӑстисем пуҫтарӑнчӗҫ. Икӗ куна яхӑн пынӑ уявра вӗсем Раҫҫей гимнне шӑрантарчӗҫ, уйрӑм концерт программисемпе тӗлӗнтерчӗҫ. Тутарстанӑн тӗп хулинче кӑҫалхипе улттӑмӗш хут иртекен тутар фанфарӗсем фестивале пӗтӗм халӑхсен тесе йышӑннӑ. Кунта вырӑс, тутар оркестрсемсӗр пуҫне Казахстан, Турци пултарулӑх ушкӑнӗсем те килсе ҫитнӗ. Вӑл шутра чӑвашсем те. Гусар тумӗсем тӑхӑннӑ чӑвашсем асӑннӑ фестивале ҫулсеренех хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Владимир Петров дирижер ертсе пыракан коллективра пултаруллӑ та професси тӗлӗшӗнчен тарӑн пӗлӳ илнӗ музыкантсем ҫеҫ. Уява уҫма та вӗсенех шанса пачӗҫ. Параппанҫӑсем вара пӗринчен тепри илемлӗрех. Хусана вӗсем Чулхуларан килнӗ. Илӗртӳллӗ хӗр пӗрчисен кӗввине итлесе тӑранма ҫук. Туристсем кӑмӑллакан. тӑвакан Бауман урамӗ 3 ҫухрӑм ытла тӑсӑлать. Шӑпах ҫак ҫула такӑрлатса 18 пултарулӑх ушкӑнӗ Хусан ҫыннисемпе ун хӑнисене хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Питӗ хаваслӑ уяв. Паян ирех тӑрса ачасене вӑратса ҫак уява курма килтӗмӗр. Ҫакӑн пек фестивальсем халӑха хавхалантараҫҫӗ, туристсене те илӗртеҫҫӗ. Стамбулти Мехтер оркестр 30 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Паян вӗсем ҫитсе курман кӗтес те юлман пулӗ. Сӑмах май, чи пӗрремӗш вӗрсе калакан инструментсен оркестрӗ хӑй вӑхӑтӗнче шӑпах Турцире калӑпланнӑ. Ку питӗ вӑйлӑ фестиваль. Пӗрремӗш хут эпир Хусанта 2013 ҫулта пултӑмӑр. Паллах, шанатпӑр, Мехтер ушкӑн та ҫак фестивале илемлетрӗ тесе. Тӗп уяв вара Хусанти Кремль лаптӑкӗнче пулса иртрӗ. Шупашкарти вӗрсе каламалли инструментсен оркестрӗн репертуарӗ пуян та хӑйне евӗрлӗ. Фестивальте вӗсем тӗрлӗ ҫӗршыв маршӗсене, эстрада юррисене, джаз композицийӗсене кӗрлеттерчӗҫ. Я любительница джаза. Эпӗ ҫав тери джаз композицийӗсене кӑмӑллатӑп. Мана ҫав тери тӗлӗнсе каймалла Шупашкарти оркестр килӗшрӗ. Эпӗ ҫак самантра хама ҫамрӑкрах туйрӑм. Вӗсем чӑн-чӑн ӑстасем пулни каламасӑрах паллӑ. Музыкӑна юратакансен уявӗ гала-концертпа вӗҫленчӗ. Пӗтӗмпе Хусан фанфарӗсем фестивальте 40 пин ытла ҫын пулса курчӗ. Тутарстан Республикинчи чи йышлӑ халӑхсенчен пӗри – чӑвашсем. Мӗнлерех туяҫҫӗ-ха пирӗн ентешсем хӑйсене нумай нациллӗ регионта? Чӑвашлӑха, ун культурине аталантарма майсем ҫителӗклӗ вӗсен. Хусанта пулнӑ пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫак ыйтӑва та тӗпчерӗ. Хусанти халӑх туслӑхӗн ҫурчӗ 18 ҫул каяллах йӗркеленнӗ. 2012 ҫулта вара вӑл 4000 тӑваткал метр йышӑнакан хула варринче вырнаҫнӑ вӗр-ҫӗнӗ ҫурта куҫнӑ. Кунта кӗрсенех илемлӗ кӗвӗ сассине илтрӗмӗр. Пӗрремӗш хутра вырнаҫнӑ акт залӗнче армянсем репетици ирттереҫҫӗ-мӗн. Пилӗк хутлӑ ҫуртра 35 наци халӑхӗ валли вырӑн тупӑннӑ. Чӑвашсен пӳлӗмӗ грексемпе пӗрле вырнаҫнӑ. Ҫӗнӗ ҫуртра шурӑ ҫӗнӗ ҫуртра шурӑ чӑлан, шурӑ чӑлан, шурӑ чӑлан. Пӳлӗмӗ пысӑках мар пулин те ӑна хӑйне евӗрлӗ утравпа танлаштарма пулать. Кунти алӑксем яланах уҫӑ, килен-каяна пурне те хавас. Сӗтел хушшине лартмасӑр никама та кӑларса ямаҫҫӗ. Килсе ҫӳрекенсем вара сахал мар. Тутарстан Республикинче 300 ытла чӑваш ялӗ. Хӑйсен чӑвашла Сувар хаҫачӗ те тухса тӑрать. Пӗр-пӗрин хушшинче эпир ялан чӑвашла калаҫатпӑр, пирӗн ҫине хӑяккӑн пӑхакан ҫук никам та. Вырӑссем те, тутарсем те. Эпир мӗн авалтан ку ҫӗр ҫинче вырӑс, тутар, чӑваш халӑхӗ пӗрле пурӑннӑ, пӗрле пурӑнатпӑр. Уявсене пӗрле ирттеретпӗр. Уявсем тенӗрен Тутарстан ҫурла уйӑхӗн 30-мӗшӗнче Республика кунне паллӑ тӑвать. Халӗ шӑпах хатӗрленӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Акӑ «Салам» фольклор ушкӑнӗ шӑпах уяв программине сӳтсе явма пуҫтарӑннӑ. Пирӗн кашлать вӑрман питӗ нумай мар. А ку мӗн, ҫук мӗн, пӑлан мӑйраки лайӑхрах пулать. А уй садра пахчара тоже еще лучше пулать. Мӗне общакнага. Сагал турлаша, савӑнаха юрласа, сагал турлаша, савӑнаха юрласа. Учук, уяв, Акатуй, Вылякупӑс иртет-и, Салам ушкӑнпа танах Тутарстанри ытти пултарулӑх ушкӑнӗсем те яланах вӗсене хутшӑнма хавас. Чӑваш чӗлхине, йӑли-йӗркине, культурине упраса хӑварса малалла аталантарас тесе тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Пире мӗн пур енчен пулӑшса пыраҫҫӗ. Эпир хамӑр ирӗклӗ, туслӑ, ытти халӑхсемпе те питӗ туслӑ пурӑнатпӑр. Пӗтӗм мероприятисенче пӗрле ирттеретпӗр. Халӑх туслӑхӗн ҫуртӗнче иккӗмӗш ҫул вырсарни шкулӗ ӗҫлет. Кунта чӑваш ачисемпе танах ытти халӑх ачисем те хӑйсен тӑван чӗлхине чӗптеҫҫӗ. Зау. Зау. Зе. Зе. Вьетнам халӑх ачисем тӗслӗхрен халӑх туслӑхӗн ҫуртне эрнере 3 хутчен пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кунта харӑсах 15 ача ҫӳрет. Ҫапла чӑваш ачисем те пӗчӗкренех туслӑх ҫуртне пуҫтарӑнса ытти халӑх ывӑл-хӗрӗпе пӗр-пӗринпе килӗштерсе хутшӑнса пурӑнма вӗренет. Иртнӗ эрнере Ҫӗнӗ Шупашкар ҫуралнӑ кунне паллӑ тунӑ кун хулара тӗрлӗ мероприяти йӗркелерӗҫ. Вӗсенчен пӗри Питӗр ӳнерҫи Елена Макарова хатӗрленӗ курав пулчӗ. Унта манӑн ӗҫтешсем те пулса курчӗҫ. Шупашкарти чи пуян купсасенчен пӗри Прокопий Ефремов шутланнӑ. 1970 ҫулта пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑскерӗн сӑнӳкерчӗкне тупма пӗрре те ҫӑмӑл пулман. Апла пулин те курав йӗркелекенсем тӑрӑшни сая кайман. Куравра купсан сӑнне те, хуламӑрти илемлӗ чиркӳсемпе ҫуртсен сӑнӳкерчӗкӗсене те курма пулать. Авторӗ Елена Макарова. Я люблю рисовать. Эпӗ портрет кӗнекисем валли иллюстраци ӳкерме кӑмӑллатӑп. Ӗҫсене акварельпа гравюра усӑ курса хатӗрлетӗп. Хамӑн ӗҫе питӗ юрататӑп. Ман пӗтӗм пурнӑҫ ҫак картинӑсемпе ҫыхӑннӑ. Вӗсем мана пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттерме те, укҫа ӗҫлесе илме те пулӑшаҫҫӗ. Мӗн пӗчӗкрен ӳкерме кӑмӑлланӑскер Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ. Кайран Питӗре вӗренме кайнӑ. Ӳкерес кӑмӑл вӑйланса пынӑ май хӗр чиркӳре кивелнӗ Турӑ сӑнӗсене тата стенасем ҫинчи картинӑсене ҫӗнетнӗ ӗҫре тимленӗ. Анчах та Елена кунта хӑйӗн шухӑш-кӑмӑлне уҫса парайман. Паллӑ сӑрӑ ӑстисем темиҫе ӗмӗр каялла хатӗрленӗ ӗҫсене ҫӗнетмелле ҫеҫ пулнӑ. Елена ытларах ирӗклӗхе кӑмӑлланӑ. Ҫавӑнпа та иллюстраци суйласа илнӗ. Вырӑс тата ют ҫӗршыв классикӗсен хайлавӗсене валли ӳкерчӗксем туса хатӗрленӗ. Халӗ ҫамрӑк ӳнерҫӗ Роберт Стивенс ҫырнӑ «Хура ухӑ йӗппи» произведени валли иллюстраци хатӗрлет. Унпа пӗрех ачасене килӗнче ӳкерес ӑсталӑха алла илме вӗрентет. Ҫитес вӑхӑтра Елена Питӗрте иртекен акварель ӑстисен куравне хутшӑнма палӑртать. Кайран тепӗр хутчен Чӑваш Ене килме шантарать. Владислав Поляшов, Кирилл Прокопьев, Евгений Шелгунова, Дарья Спиридонова гимнастсен тивлечӗпе Раҫҫей гимнӗ Тайвань ҫӗршывӗнче янӑрарӗ. Тайпей хулинче иртнӗ Пӗтӗм тӗнчери ҫуллахи универсиадӑран вӗсем ылтӑн, кӗмӗл, пӑхӑр медальсем илсе килчӗҫ. Малалла чӑваш спортсменӗсен ҫитӗнӗвӗсем пирки. Пӑравус килет хашкаса, чукун ҫула ҫутатса. Тӑван килне универсиадӑн кӗмӗл призерне хӑвӑртрах ҫитерме васкаса. Пӗтӗм тӗнчери студентсен ӑмӑртӑвӗнче тупӑшма тивӗҫ пулнӑ Владислав Полешов 30 ҫула та ҫитмен. Пӗлтӗрхи Бразилинчи Олимп вӑййине вӑл лекнӗ, анчах хутшӑнма тӳр килмен. Темех мар, ултӑ ҫултанпах туптаннӑ ӑсталӑх пурпӗрех ҫӗре ӳксе ҫухалмасть. Он такой был. Вӑл ҫав тери лӑпкӑччӗ, пӗр сӑмах та ытлашши туртса кӑларма ҫукчӗ унран. Хӑнӑхтарусем пулман чух макӑратчӗ. Унпа пӗр ушкӑнрах ӑсталӑхне туптанӑ Кирилл Прокопьев вара тренер сӑмахне ӗненсен чӗрӗрех те хаваслӑрах. Ҫавӑнпах этен ирӗклӗ хусканусем тунӑ чух ӑна ҫитекенни пулман. Паянхи кун Владимир хулин чысне хӳтӗлекен ентеш ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Гимнастикӑпа Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗрремӗш спорт шкулӗнче паллашнӑ Дарья Спиридоновӑн та ылтӑн. Европа, тӗнче чемпионачӗсенче, унтан вара пӗлтӗрхи Олимп вӑййинчен медальпе таврӑннӑскере кӑҫалхи универсиадӑра Германи, Канада хӗрӗсем хӑваласа ҫитеймен. Раҫҫей ушкӑнӗнче ӑмӑртнӑ Евгений Шелгуновӑн вара тӑваттӑмӗш вырӑнпа ҫырлахма тиврӗ кӑҫал. Пӗр баллӑн 66 пинмӗшне выляса янӑ вӑл. The Tkachev towards the low bar, turning and preparing for the dismount. Double straight, good start. Пӗтӗм комплект медальсене ҫӗнсе илме пултарчӗҫ. Бронза, серебро, ылтӑн та пур. Ҫавӑнпа та питӗ савӑнтараҫ. Тренерсем ӗҫӗ курӑнать, спорт школӗсен ӗҫӗ те курӑнать. Ҫавӑнпа та малашлӑхӑ ҫак спорт гимнастикин пур тесех шутлатпӑр. Шупашкара таврӑнсан Тайваньре 29-мӗш ҫуллахи универсиада ҫӗнтерӳҫисемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Ӑмӑртура Раҫҫей пӗрлештернӗ команди тӑваттӑмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Спортсменсем 25 ылтӑн, 31 кӗмӗл тата 38 бронза медаль ҫӗнсе илчӗҫ. Чӑваш спортсменӗсем те пысӑк ҫитӗнӳпе таврӑнчӗҫ. Тепре аса илтерем, Владислав Поляшов гимнастика енӗпе тупӑшса кӗмӗл, командӑсем хушшинче бронза медаль ҫӗнсе илчӗ. Улатӑрти спорт шкулӗнче вӗренекен Евгения Шелгунова ылтӑн медаль илме тивӗҫ пулчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев спортсменсене ҫитӗнӳсемпе саламланӑ май сирӗн пек маттур пулас тесен ӑсталӑха мӗн чухлӗ туптамаллине каларӗ. Спортсменсем пӗчӗкренех тӑватӑ ҫултанах хатӗрленме пуҫлаҫҫӗ. Чӑваш Ен министрӗ Сергей Шелтуков республикӑра спорт енӗпе аталанма майсем ҫителӗклине каларӗ. Ҫӗнӗ те хӑтлӑ спортзалсем, ӑмӑртусене хатӗрленмелли лапамсем тата стадионсем пур. Спорт ӑмӑртӑвӗсенчен пысӑк ҫитӗнӳсемпе таврӑннӑ хастарсене тата тренерсене хушма укҫа-тенкӗ парса хавхалантарӗҫ. Авӑн уйӑхӗнче шкулсенче кӑна мар, телерадиоканалсенче те ҫӗнӗ сезон пуҫланать. Чӑваш наци телекуравӗ те сирӗн валли парнесем хатӗрлет. Ҫӗнӗлӗхсем чылай пулӗҫ. Чӑн малтанах ку таранччен пулман проектсем пирки. Сентябрь варринче пирӗн эфира ҫӗнӗ ток-шоу тухмалла. «Мысли вслух» ярӑмра паллӑ ҫынсемпе тӗлпулусем йӗркелӗпӗр. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ халӑх пӗҫерекен апат-ҫимӗҫ янтӑлама вӗрентекен кӑларӑм та пулӗ пирӗн программӑра. Телеэфир ачасене ташӑ картине пуҫтарӗ, ҫамрӑк юрӑҫсене сцена ҫинчи пӗрремӗш утӑмсем тума тӑван радиопа пӗрле хатӗрлекен ротаци проект пулӑшӗ. Эсир юратакан тата чӑтӑмсӑр кӗтекен ирхи салам ҫӗнӗ рубрикӑсемпе пуянланса авӑн уйӑхӗн вӗҫӗнче эфира таврӑнӗ. Ку проектсемпе ытти хыпар-хӑнарпа эсир яланхиллех пирӗн НТРК 21 пӑнчӑ ру сайтра тӗплӗнрех вуласа пӗлме пултаратӑр. Тата ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗсем пирки темиҫе сӑмах. Вӗсемпе эсир малашне каҫсерен ҫур сехет маларах паллашма пултаратӑр. Чӑвашла кӑларӑм кунсерен 18 сехет ҫурӑра, вырӑсли 19 сехет ҫурӑра эфира тухать. Эрнери хыпарсен тишкерӗвӗ вара эрне кунсерен каҫхи ултӑ сехет ҫурӑра пулать. Шӑматкунпа вырсарникун ирхине эфирта тепӗр хут тӗл пулатпӑр сирӗнпе. Пирӗнпе пӗрлех пулсамӑр. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр те тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.